Эфирге хунуннар студияга Евгений Тойтанов элебин. Бүгүн робун 30 жылдан арайт түгөр себеске союз себелин илак күстөр Афганистан республикатыктан таксыбыттыра. Бу серига кыттыбытсыга олаттардан бий дестере Константин Егоров бүлүү куратгарлар. Кени Афганистан кенден Новосибирск гөйөрөгөн бүтөрөн дуйдугар келбете баһана кайыстыва терине хылжыбыта олар же коммунаны кайыстыватыгар мастар дабыта. 2-3 жылга бее жылатын теринен күн бүгүн бүлүү курата благостройны боларгар күс көлөһөр. Оно то бастанута ташкен кора катие мет учебне центрга и кей бо бо пус. Ол хрет так пут на эмис качи тюнор то то первого года то роранлан бигини уски хини и кину че волан ване бигин бир хого та хагана улан нар эмис качи ар дром га джендер хамилу тне кати джендер то хаджу хер биттере Афганистан га джендер хер биттере. Бита хел бута рук пути Афганистан уднен болар операциялар га ол Онтон сунтар улуһуттан Афганистан серитигер уон кии кыттын ылбытыттан билген сунтарга түйөрдөлөрөр. Онтон бийдесерин кытта биге корреспондент Марьяна Кабельянова кепсетте. Нелекке хом бүттен бинсәкке күлімні әрметәлілер әлбәғада кепсілілер. Истапан Ксенофонтов оңағы састағы әдеркен осылжын Афганистан сәретігі баран ағадойдудың көміске әбіті. Туы қайда қоспалау күні ден әйтікка қоруя ұты кеспен толыр бұдым дейір. Ауғын үш ауғын бесілгі жүрді. Учек бекен еттін, Подмосковия қоспалауды ұнтан. Сержанынан қоспаламырамын инструктор бұйтан тағадыптар. Артиллерияға корректировщик, разведчик бұйтан. Кистел болбадақ, Афганистан, Чечня сәрейді әлбәға дәркен олықтар олықтарын айғырап бұда. Қанына қарей бұғланы жылғаларғы рұқсын, іспет ағабыт, олықтын торабыт әлбәқ. Сонтартын 10 ке сәрейі күтті ұпылығына білген сәттелері бағалар, әтенгелер. Истапан Хидревис олоғын кереннен арылан, бұрас кергеннәқ, икке олоқ, хиеннәқ, мирнейнен амманнан арас көлілен, білеген кутанос болатығыр үлі онна технология урогын берер. Хамы главны қолу рәйер кейі боланын, өл кейі ағаты келін болар бұхын хатықтақ тен тоқылдығын. Өрін әтчілер үлі технология урогын оу сөблілер. Олоғыр әлбәғы көрбіт, хатабыллағы ұчутыл сөбеті барылырғар дүкінді. Беге білген ұрыскалынай ол пастанар хаджал. Онна неделя бит да болар урок бут. Оны үйірігі тәкәті әбіт. Ұжутал бұт кейін тұттауына. Афганистан сәретін күттіл ақтырын юбілеуінен әғірділен, ұлыз жоны честен тірәнін ұттылар. 30 жыл аннара өтті өркенлері геройдар құрдық көрсібедақ болық бұтна. Білеген сәрей бетірәнлерін бұғытнан ұруйду бұт честей бет. Мария Кабельянова, Ярослав Филиппов, Сахателемента, Сонтар. Дойдурнен ветеринарный айрылыр документ былырын отын бастыкы күнүттен электронной көрүңүнөн толорулара булгутчулак болбута. Ол эбетер үлө барды Меркурий тихикинен ахар. Маныха горный улугун бэ продукциянын орун тахара телителерге онда бийдилен кайстыларга Россельхознадзор инспектордору бу программа кайда күлө ерин кепсетилер. Манна телителер кетек чахна кайстылары эре болбакка огуянын оскола балыга чахна магын лехтере эме үйөрүнүлөр. Меркурий через поставкалар продуктларын онны электронна келдерелдер, оны бихи керемет багашай дейбіт. Ол бияқа, конечно, удобнай. Онтан интернет бұд, интернет через барыты үлі барар. Қанны туақ продукта келбетін, онтан бихи барыты еті, мен сөлқос, Россия, біле өте подтверждай дағы туақтарынан барыты барар болады де. Онтан интернет бұд, үшгайы болар бихи лоқ күністері түнері постоянны керемет, онтан күні үлі Дойдуга билдирили бит театры сылын черчичнен Жакускайга билилях нучча драматурга Вячеслав Дурненков ылдытыга. Кине драманы суруюнан саңа үлүйен эрер уонна пьеса суруюн баалаг жоңа аныгы театр процессигер драматург орола ден алтта күннәк ага семинар ытыга. Бастыгы 2 күн лекция быгытнан барыга манна театр уонна драматург хардарыта жайсыларын саңа сүйрәннәре итенне 2-3 жылдардагы театр уратыта ден саңа стратегията темелер тула кәсіпкектері. Қалбыт күндерге күттатшылары драматургический импровизацияға қолын ұқтыра семинарға опсая түрдіншіға кейі сұрыптар бұд. Мен нетін бұл семинарға опыт лары саңаны әлбәғі білемдем әреден келдім. Бен болағана сценарийдері ғұрыр бар тұғалақ болу дейін. Онна ағай ақылттың бәттәк пьеса ғұрырға қолының әрәбін, оланнаттан дүйі пүйіс болу дейін әрәдемін.
Народ рекордларына ғыбастықы күхінгі Азия олыру спортивны ойнуыны 200 чека сұрналы сырдатар. Бігігі кампания ойтағы ғонлі әйті үз пытылы сабыру дүниятын тұру оран күректіхі түлігетіктен бұғай пиргеті харар. Оны тәңе сұрналы сырбыт федеральнай олықтақ оны республикатағы каналларға күнніктәрі бәлемдер. Пирескин соғыру сақалиннағы Россия Министориям Историческай паркаға олық сұйда. Манна сүйістен тақса саяпка келбіті. Россия билдер көддірі хитнері кампаниялары информацияны кеңнік тарғатар агентствалар олығығар сүйірбет аздойды сұнары Сунарылыстыра үләлейлер. Оңню хамытын түгендерін сақа сериттен кәскілі қағыт үнкордара әмей ғырдаталар. Игры дети Азии сайтыгар бейбет детский пресс-центр ден колонка бутын тәриебет. Онна официальный YouTube страницаға бейбет оғылар сюжет сүрен ұстан ұйталар. Оны тәңе бейі бейбет кәскілбет қағытын сайтын видеоғына бұд кәскіл14.ру. Онна Instagram страницаны әмей видеоғына бұд. Бүгілі бетігер өсі күтті стылар Сахалинтан әдер үнкор оғылар, үс оғылар, онына бүгінігі тәтәңе өлі күйіз көмі болы ғаджалар Сахалин үнкор волонтердіра. Усолдан ұлығын бастықы құрын егілегір спортивны сала үліға кейлер үйірілі күні жатос қойды. Қасым есілдер ұсталарғыр ұлықта ұқтар спортивны салаты соқ тәрелтелерге қывылдан жарықтанан бәлемінден кәлбіттірі. Әдер динеменнен бары бүттін турнан субботын үліға Оғыларғы мини-футболға ұлу сүмердімін қамандатын жүлейіне жарың орта сқолтын оныс құлағын өрінәчті Аким Сасалайтын бірге жарықтанып тоқтырың күтті үліға саңа келері тұрасы алаға бір бастықынан сүйірі көті жарықтаны салжалылар. Кенілер долгүйе күтір кен қоң анал спортивны салалыра үліға келер күні чуға хата. Улыхан зал кебдер үрдіп күтті ағандың футбол сайдыйын өсі әрінәвіт. Оннағарды кіргі залғы жарықтанымы еті республиканскайға орамыт 2 сместерлік күтті. Спортивны сала сақа сөлі сөйбе бірі сүйеғы программы чәрчетінен оны нәлек жағылдысының күттігі сөбіләхіндерінен бөға тағы көріңіне ақтымбір каркастақ сэндвич панелінен тұтылды бұд. Оны нәлекіне өр күйпі тұрғыр суыта баға санаты ұлыққы керен, бүгін өрі күті салы есет түйер қалбыт бұтарқа өлетін тұлырын күн солыта соғы сылжалылар. Екесі тәхір бұланы Дәрі де анал жеті ота суақ олардалылар, чараңдар үркі саларға ұлы спортивны культурна елағыр ендігі көйіне сыл жыбыттыра. Онтын білген саңа спортивны салы өйелі әқтық тұран, чарылыққа спорт сайдетігер күйі құты үктелігер кінаттыға. Оны бұл физалға әдбәқ үтчет, күджағастар дағына дұрығы еларын көндерінденер, құрық спортынан жарықтанынлар. Олан сағарылығы спортивны салы нәлейіне әргер кейіне болан, екетенші сөйбәкке сылғы ұтылықта сағы сәрінір отырын спортивны аңыларғар білімденеге, онны аңылары үйдіға ұлыған төхі күйінен болуға. Ольга Шипылева, Петр Аргынов, Саха телевиденеті, Бусалдан. Әжігәнеғы ұғы спортивны сколыта артиканы сайынарарға білеммен ден аттағы бейтін бірайығын ұлыққа келдерді. Манна ұғыттон ағам састы жоңға тие түрі тәбенкен ұротын әте қаны сайынарар ойнуларын көріндерігер норматив тұттыралар. Бастығы құлының ұғы сколы ғолырғар ұтылы болағаны аны әбей өйректі әң салатын үліхеттірі бейлерін қолынан көрділер. Артиканы сайынырарға бәлеммін дияна аттағы бұрайық түріт әбенкен ұрғытын күннәғі жарықтарын спортивный көріңі құбылытан 11 түхімәғанан ұйтылылар. Бұ көріңілерге жон норма тұттаран бәйлерін күйіқтарын, бәлемлерін, түріттерін үгестерін білерлерігер түхі күз болар. Кандидат инновационный площадке дейін бұлырын баран көмішке өтім мен. Оны білейін кандидат болған деп өтті статустақ бұд. Оны әйіл баран ұнтой бұтын защиталықтақ бұд. Оны, например, әте проект бұтынан бейі үлеудің бартын жөйді көдірдіқ бұтыны. Әті проект бұт ғран ғылауы қыттамыт қатшылық бұттен әмерін әуіт. Ол қатшыннан бейін бінтәрі ларғын ауыр. Әбей өрәқті әң салатын үлеғеттері тәрелтелерінен 5 қаман тағырақсан 5 көріңе күйіқтірін қолынан көрділер. Ол бұлжа оқсаларының ұты, ұстаңа, нартыны ойу, жарға балығы тұту көріңдерігер кейістілер. Әлем қақтарынан күттағы атылар дегені бөмін, қолымығы әте оғынан ұтығығын Алақтан алақ үшердік таптылар. Онына нағыттан ұстын әгеме ғанда шілуден дөнөлді дәққа қоған оққа дөйіне көтілі. Атақ үнтерегіне жәнші бүгін бұра болатын оқсанынызды. Ол әме нағын терегіне біт. Тағы контон ұрады, жанарды жән атаққы жарға қоқ болын Тоғбар күшпізінен қықпытынан жәк кересті бет. Білеген спортивны үскола Қотығылу Еліңгі Федеральный университет физкультура институтын күтті сөбілен баттыған бұқ өріңдері чинчия бұланыны сылжалылар. Еннекетін бірайығы сайынларан Қотығы ұлыстар, регионлар олықты оқтырын қабан тарғатар бағасан алақтар. Мария Аполлонова, Сақа телевидениеті, Әжіген.
Bu çastağı sakalı sonumu titinlik etenge boğulun. Kersiyo kaderi.